ხუთი გარემოს დაცვის საერთაშორისო დღეა. გარემოსა და ბუნებრივი რესურსების დაცვის სამინისტროში აცხადებენ, რომ გარემოს დაცვითი დღის აღნიშვნა ბუნების მიმართ ადამიანთა პასუხისმგებლობის გაცნობიერებას, გარემოს მდგრადი განვითარებისათვის ხელშეწყობას და მისი გაუმჯობესებისთვის ბრძოლაში საზოგადოების აქტიურ ჩართვას ისახავს მისდად. სამინისტროს ინიციატივით ივნისი მწვანე თვეთ გამოცხადდა და გეგმილია სხვადასხვა ღონისძიება. 16 ივნის მასშტაბური დასუფთავების აქცია გაიმართება. მასში სხვადასხვა უწყება ჩაერთვება. Are motive, bun, bine are, ali, hai, ești trenia, dar tot omul trenia, ca nu, da, mi-e fetu, sam trenia, care mă zice, rog, trenia se acutreba, esnobiere, bun, da, ce am opalit, da, trebuie, da, litrez, em sa hureba, store de amas, rom maximal urat, tot omul adamian, ma gai, a fost tavisi, roli, am zalian, ti sa tmeș. Am venit tu mari, ce am venit, rachu, da, am venit zegli, gotara, zegli, tam mi-a fost, bisa, sugeb, znov, trom, ugue, ak, vera, ri se carga, te vitor, sam ce faros, da, le beuri, nagaus, haris, mant. Oda, am itomat, ertobli, da, ugeb, beuri, ai tăcut să-ți fii ertat gama undeva, cu acce ce uli adgilebi, vikne bit magaliti, tu rogorunda gihuardes pehana, șeni garemo, șeni bune. Eu comitetul ăla pe sacete srom, e sacon zime hoedri, sa ministrul ga uadulis, imitirom, da hoce sa ganum dublu baza. Sa ministrul ego, te-o dezorganizebule, mum stare, pacte urat ganat gurebule, o gore, da da ce am dus gare și am zis legat, ne-l sa ministrul ibrune, sa aramert, iruan de sa, sa aramert, sa ibrune, mas isidens, pe o funcție, care mu-ți dați cu feroși, gata, atare, atare, scuța. Ne-am organizat.